Здесь все про зайцев. В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов колдунов облетает листва. На поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка. Ma olen kurat Pangakapargam raadi kokku siin omal ja lähme koos sinna õhtu vaatama, teeme kurat platsi puhtaks, kus üldse on kedagi. Косим трын траву, а дубы колдуны что-то шепчут в тумане, у поганых болот чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын траву на поляне, Мискимелик Хайсон, все быстрее песенку пою. Поняемелик Хайсон. Liha lehk! See on inimese häis! Ema jääb! Ei need! Üks on laisk ja teine on loll. Ja mina pean üksi päin rabama. Mis mina tõin? Sellest ei saa te suu täiti. Liha toote ise metsast. Oteta skulptuura! Jätku head nad voodisime. Ausalt. Kuhu naise ja lapse viisite? Narvas. Gruusia. Narvas, piiri peal. Ootab homme siin. Piiva otses. Nii otses. Smõrna! Fasist nahkub. Kinni püüd. Lauri viisab. Ta suudles mind, aga okei. Mis siin sünnib? Kas teil pole häbi? Mitme, kes ühe jalamehe kallale kippuda? Me tegime veidi nalja. Ta võitleb väga hästi. Mappel, ma võtan ta oma teenistusse. Mina keemikutega koostööd ei tee. Meil lobisemise eest palka ei maks. Lähme, mehed! Üle kõige on maailmal vaja. Sorry, et rattad ette parkisime. Hüppava last. Ma olen mitte sõbrad edasi, aga nii sa rallit sõita, noh! Ega kurjas, ei peast ei kurjas. Võtta ka karkraist! Ega viitsi mõeldagi püüdjate paelust. Kuid püüdjail on vaja just vaba last. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus. Põgene vaba laps! Vii peitu maailma vabadus, kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hoolid. Põgene vaba laps. Mis siin head on? Jääl pole mitte tšekta. On küll, näed, siia! Ma pole nädal aega süüa saanud. Sabe sul. Põja kun on. Ole hea! Kes te olete? Me oleme tavalised inimesed. Nagu minagi. Mina olen varm. Täpselt samasuguses, meil ei ole ka ei raha, ei midagi. Nagu minulgi. No,
Ma olen Vormsi luule. Sa oled habemajamiskreemiga koos. Ei ole, ei ole, ei ole, ei ole tega mida. See on minu territoorium. Ma sulle kuradile näitan territoorium. Aga siis tõmbad siit kiirelt uttu, see on minu territoorium. Mina olen siin kunn. Mina juhatan siin vägesi. Selge, boss. Sa pead minema otsuse juurde. Otsus? Kes otsus? Otsus. Kuhu? See on seitsme näe ja mere taga. Okay. Revalsport. Selge. Ja meelitad lasaiaga. Okay. See mees on väga valiv. Ei ole kindel, et ta saab mind aidata. Ta võib aidata. Ta on väga kitsi mees, aga sai võib imet teha. Ma arvan, et politseinikud probleemid ega kõribid. Okei, täna. Aga mine kiiresti, mul kamraadid siin selja taga. Ja et ma sul õuta enamsiga ei näe! Ei selle vastu saa meis keegi, et hommik hoida. See minu mina mitte keegi. Herra, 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 pime oled. Ma tõin teie saiad ära, pime oled. Ei, ei, minu saiad on siin. Oh, kui need pole sinu saiad, siis on need minu saiad. Head päeva! Teie olete, härra Otsus. Tere, tere. Mul on vaja kiiresti ennast vormi saada, kuna mu naine ja laps rööviti eile. See inimene on üks neist annetutest auahnuse ohvritest, kes ilma kõrgemate vaimu annete ja tarviliku ettevalmistamiseta suuri asju ettevõtavad. Nad on roomajateks loodud ja tahavad lennata. Ja mingi asi ei või neid pööraseid parandada. Kiiresti vormi saada. Te mõtlete, et ma treeniksin? Nii ma mõtlesin küll, jah. Oi, mul ei ole nii palju aega. Raha ei ole mõtet pakkuda. Ei, raha ma ei taha. Seda ma ei. Käisin poes, mõtlesin, et äkki sobib selleks tasuks saiad. Sai? Päris värsked saiad. No, kuule, aga pane omale riided selga. Okei. Okay. Oot. Aga saiad siia ja pese nägu ka puhtaks. Jah.